ku ta mustra ku gobièrnu di Aruba yega ku gobièrnu di Hulanda. Señor do Nascimento, komo eksperto riba e tópiko konstitushonal, kon bo ta mira ei komo representante di pueblo? Bo sa, tin hende mester di tres ora pa nan traha nan tentamen, nan eksamen, nan proefwerk, i tin hende mester di seis luna, un aña. Esei ta lokual esaki ta. Hulanda tabata hopi duidelijk ku Aruba a bisa nos a bai fia bo 906 miyon, nos a fia bo komo sosten pa likides. E dos promé aña bo no ta paga ningun interes riba dje, anto despues mi ta refinansiá e plaka i mi ta refinansiá e plaka a base di e interes ku abo ta meresé a base di bo mesun credit rating. Esei ta. Awor, kiko Hulanda a bin meimei di e storia aki? Hulanda a bisa, Bo sa kiko? Mi ta bai sweeten e deal pa bo si bo kier un interes mas abou, e interes ku ami ta haya riba e merkado di kapital internashonal, e interes ku Hulanda ta haya, si bo kier e interes ei, e ora mi eksigensia ta akseptá e Rijkswet di Supervishon Finansiero. Anto kiko nos gobièrnu a hasi? Bisa nò. Nò. I no tabata tin motibu pa bisa nò, tabata tin un klausula den e kontrakt ku ta bisa ku por a renegoshá kon presis bo ke hink'é den otro, pero kon tal ku bo ta firma e kontrakt. Awe, ora ku gobièrnu ta bisa ku nan ta bai firma pa supervishon finansiero den Rijkswet, lokual nan ta bisando ta ku nan a buska de laatste manera, nan no a logra, nan a bai Merka pa 160 mion, nan no a haya e plaka.